Las ranas pueden hacer vocalizaciones cuando vibraciones cuando exhalan son amplificados. Esas vocalizaciones pueden advertir los machos hacia las hembras, porque por mayor parte son los machos haciendo las vocalizaciones. Y pueden advertir cuál especie es el macho, porque durante la noche es difícil distinguir entre las ranas y las hembras saben cuál especie es cada macho por su vocalización. Hay otras clases de vocalizaciones. Los machos pueden hacer vocalizaciones para defender su territorio o hacer vocalizaciones para angustia y otras causas. Hay algunas especies que solamente hacen sus sonidos en una época durante el año, mientras hay otros que pueden hacer por un tiempo más prolongado o cuando las condiciones son correctas, por ejemplo, después de una lluvia.